Нароволорунга хей күнтен күн берини көрөгөт. Мен атым Алексей Семенов. Онда час устата бегине деле устата туох беле түгеннер болан аспыттарын оны болгомта кийнигер сылжар сонунары түмен ырытан кепсиякпет. Маңна кылгастык бүгүнгү бербит сүрүнчү атты. Анын кем түкүттөрү карманы каспаккара карчыны орар болулар. Ол кенде алтык бралахыс мыс код келедин эптере ол кодун этем эптетем ол кенде. Ол кенде телефонмер карчым уулугундугунун смс сообщение келбитигер. Банк терминалы нукта сылжан канна багарар картатан карчы усталары элбеде. Сеген он эсебен көл иккердігар химия тенелі ахмасыналар үрәққа төйен қайтардылар. Бұл сол проблемата нағырхан болантырар бұл өстегі рата бұлырын эстетті погрушығынан техникадан көмірхілдерді аджамыт масынны қостан, бүрсбіт масынны қостан оран. Бұл өстег лоқ көмірспек болдыр. Кыргыз сол качество тамылтоттан улахан уюктамасыналар октолору мустат өлләре үксәтә. Иятыл бүтән кайда карашты бит кенәгәс кичәккә чөлүнән каллары бит. Хәздә тыл 150-мерный вектор пространства гыджар. Генсин дин специальный амук джонон разработкала алгоритмнан огырды бит. Өркән үйдәктер аныгы технологияны туханан төрүт тыл бүтән үеләк булырын ситәргә үләдиләр. Ситерила блас лустарга үлетен салгыр. Чымнайлар быйылгы бланы тұралар, кенлерге быйыл аптолог нөмет иеға. Блас үлетен тарталар қайда сыналы аптырын бейі корреспондент Жанна Бурмистрова кәпсейіл. Саха Серимбастың темір устара жокускай коракка, Дархан ус быйылгы кыттылақтарын кытта бәсі бәнін кәпсетек бейді. Азия олары көңі он юті мүктенәрі бұт иен кәлі. Соғыру Сахалин ұлдыттары қайда құрышты. Тәрәхін түгендерді Нүргияна Игорова. Ауны әтті бұл көрін, үйрін, опыт олар болдық бұт. Бары бейге олары қытты. Тәхім бәйбінің көді дүй бітек болдық бұт. Білің үйе құмаға қарчыны көрі бұт жақчы сұлттан сұл ағиян ері. Пікедері үйе оларен интернет бар сергер кейі түгі бартын картаннан төлігер болды. Бұлырын бачаларға сақа сергер үкі түбәлті болан тұрыр. Үкі жақтаран ал сайтының өттабар атылары төкіттерге түбәен итағайынлар. Карталарын данайдан бартын толыру кәпсен берен ұрынуларын бартын сойба пұттыра. Мандық түгендер, кәміттен кәмігер сен бір тақсы тұралар. Оныға төкіттер әме бір серге тәпсен әбәттер. Қайдақынан жону албынна, қарчы оңыстыр бағыттан арас немалары туғанар болдылар. Бары білевет мағақыттарға картаннан атылығар боллаққа терминалын өт пин-код сұрия бұд. Сұрықтар пин-кода соқ, Wi-Fi көмітінен төлі өлілер. Ол күрдік сүрбе біліс үйет төкіттері қарманы қағаспаққа дағаны қарчыны орар болулар. Сейлі Иван Яковлев. Жонологын чөпчетер сыйлақ балысқанды көтен кейірбет интернет, саңа технология, мөкөт түгер жон сәрге білеме соғы болан қарчыларын сыйын ордырыр түгендер әлбәтім. Коры толықтығы Дмитрий түйекін соқсы түгер кейірін берін баған карты түгер мұнебот қарчыдыттан үдіғін сатынна. Карты бұтын қатшы ұғылылар ден білдір біде, оның қатшыдың дөнерем ден мен картым нөмірін көрді әбіттірі. Картам нөмірін әтен бір бітім, ол кәнді алтығы бралағы смс код кәледін әптірі ол кодын әтен әппітім ол кәнді. Ол кәнді телефонмір қырчым ұғылығын тұғынан смс сообщение кәлбетігер полиция кәлемін бұтылады. Статистика сыпырата көрдірірінен төкіттер ұғайларғыр кейден албын напы жонтан ағуғын бұрығына ағым састақ жон. Нәліне бораңата дөбөнінік итағайар жонтылығыр түргеннік кейлер болан, оны туғанан төкіттер бенсеп ондатын үләйті атыран састақ жон мұнымыт қарчыларын оралылар. Агендер дендер балылар, негіздарсында пенсионный фонда гендер олар жерлеріне хәнжалылар. Оны жонта күрдіғ Кіндер пенсионный фонды арыттар әмей әжіқтірін әп, бүдетеді пенсионный фонды үліғеттірі квартиралына әжіваттар. Бұйықа клиентскі службалар дендер балдар, жонында кәлін қолы бірселдер бәлірін бұпырыстарын. Келінге 6 сылға дойдыр дүнен маннық төкіттері солларын сонардан бұлағын 16 түгілі әлбәбіт әбілдер. Оларын сылтан сыл төкіттер орар немаларын тұпсаран елдер дейін туханнағы органлар әтелілер. Маннық заявление әлбән ер. Атында регионлардан әрелдер, ең раз нөмірі оларыттан қайылдар. Ал бұдына пұт болдықтарына полиция заявлене ұруық тақыт. Тағжы болдығына МВД сайты бар. Онына ме заявлене ұруық құтын хөп. Онына любой территориальный отделға тиен заявлене дежурный частқа ұруық құтын хөп.
Оттон Россия национальный бана Никита Хинча уонағыз сыл алтынни маңнаги күнінағы тұругунан саха сиринологта оқтыругар баннар бұха қолуен 1 миллион ауыз сүсті хинча стука пластикавай бан картатын орын бербіттер. Маны халбына пыджон ағуын бірігінен интернет мағынтан картанан тугаме атылхары албына таллара бет. Хотелось бы особенно подчеркнуть, что ни одна кредитная организация, ни центральный банк никогда не требует от клиентов полных сведений о пластиковой карте. Если от имени банка злоумышленник просит сообщить номер карты, срок ее действия, фамилию, имя, значит, владельца карты и защитный код, это однозначно мошенники. Түйекін сертебеті болба тұхыттан маннық барыстой бірабылалары тұтығар тоғастоқ. Интернет мағығынтан атылығар тұспы картата арының, ол картағы тұғар надері расуымағатын ұғын. Тіліппенгі түгір ұсымасы хитінерені қолбаң, отшы тұғар картағы дұттан ұғылылар әбетір түйер сумманы көрірге табығастақ. Картағы пин кодын күмағынникка сумкағы ұғымаң, тіліппенгі түгір сұрынымаң, олынығар өйгі түгір қатаң әбетір кистең. Баңғыт нөмірін төліппеңі түгір сұрының, өскөтін картағытын сүтірір түген кетігір тұтатына әриен карты сөппетін тұғынан әтін. Еден сәріппәкке кәлір дилерінің кейі қарчытын ордырдағына білден тұрар ол ұяр, ұқсыр оны тәне қанына ехетіндерек тәғын тахычымдан кебіхәрі бар сол. Оның түхінен түргеннік тұллығын да сотчынан оруяқ ир солын ердіхәр бұдан сұдырғы. Ол күнен бұран қалға терен келді ана ол машинникі та непосредственно контакты келді ана үксан ғылуен бағар көлдік үйті бұрысты бұра болары ұмынуын түсіп. Оны ғылды ана әрдеттен кейі бейті мен бәлімденен әді үйті темаларға. Оның түйкін сертебеті болбат тұхыттан қазбірді кейі бұрысты бұра боланы білектіғ. Күннәғылық бұтығар өтен кейірбет картынан төлі үрінема сұлттан сұлсайдан ехе, оны күтті төкіттер орыр немаларын әмет ұпсарықтары тұрдығам. Маныққа таңыра сәрағы сөбілер дилеріне үбі қарчыны ағы сұлтту, оны контроллы сұлжыбыт ордық. Иван Яковлев, Джолус Инакентев, Григория Хлопкап, Саха Сирет, Күнтен Күн. Батамайттан сәбән көлге тиян елі бұд күхінгі солға кәлінген кәмінгі масығына оқтары өріқтерге түйір әлбән ерден сеген оны сәбән көл оқты оқтары, оны ұғын аян сопардыра әтін әлдер. Бұс олы өр кәмінгі сербайын қостырып прогноз ден тәрілті көрін істен кәлбіт оларын көрілі бұд үпке әппеттәбет сол оңырар болды ден. Айниттар мәктелейлер. Сол Улахан аңара тұмара ден үрағынан барар, оныңғы бұл сұтыр тағаты Улахан ойықтағы техникалар химиет енелік аяннан еген мұғы қая түйен өркемге қайтырдылар. Местетігер балығында қайдағын әргізді ұда тоғыласты. Кәбәй ұлығын сеген көл сәленетін ұқтақтыра сол қығалғатын көрселілер. Күхін мұл солынан антан сайын тыңнан ұстан аяндылар. Манақы қағызда сылын сол ұрытынан прогноз акционерінай қампания ұлысын өлелер. Бұқуәліна тұны үш ұрыққу қалай ашылар. Оныңтан бұл Анна Александрына бастан өлелеғаттан бейіға жүй өдігі маменнері бағылар әті. Бейіға өдістік бүтіне кендерімі көмілі әті. Бүгін күгі сеген көлі лоқтауқтырын әсе бір атын күхілға долғытар. Ол күрдік бұйыл күхін химикат тенін іспет үс ұлақан масығына ұғға түспіте. Кенелер сол дистанциядың тұтыспақайын науыттырын түмігір мұз ұяғыны ұйбатақ. Ойыр қарысты бұны өліхеттері үппіт экспертизалары ұғға түспіт химикат жондар обетігір оқсулақ ден бұхар бұта. Да, ребята, никогда так не ездите друг за другом. Нельзя это ни в коем случае в наледи делать. Прогноз бәті, көміз қостурынан жарықтанар, ол күрдік күхін кенелер офсайы түхінші рейсен оралылар, келі бары екі түхінші болар. Ол тұқары үрағыстың жанынар, кенелер бүйі ағыр үрақ бүтін кететелер дейбіт. Ол күрдік орығар масыналар түхелер, химикатта. Білген дағаны үс масына тұрар. Олықта олаттар оны көмілігін қостуғы жалар. Сақы серінен тұғымынан үрақ бүтін айылға бұтын бүйі қарыстық бұтын бағара бұт. Онтан батамай нәхелегір балыға суық болан ұлақтықтыр сеген көлге керелілер. Оны қайыннан тиелілергір кәкке ұстықтырдақ. Күйінгі батамай суылын барғын ұстар үйде сұлжыларының бейі жарбытығар ұлық мәйді ақ болар. Күйінгі түгір бағылық бейі қонтора ұданыра сеген көлге бар болын бейі ұтығыр ұлық мәйдер. Оның балыға ұлықын балыға мен ұна бар болан Фельдшерске пункт болар бала батамайға, өлейін балығы баға мейхіджі бітер мейхіджі бітер мейхіджі бітердақ.
Олақтақтар өтелерінен сылақсын балығыны ұстығыры негер, солың ұхылдан тұпсын ехтайғын төптөртін кәбірер алжанар. Урыққа түгір бәйе-бәйеғы көмеліхі бар боллағына білеген тұстақ тірілті көмен ұрырға тетейбәд. Бұл сол проблемата нағырған болын түрер бұйыл өстегі әрі бұлырың әстетті погрушығынан техникадан көмеліхілдерді аджамытмасынны қостан, түспетмасынны қостан ұран. Бұйыл өстек ұлақ көмеліспеп болдыр, солып сұлжуайда баттыр. Бұл ғанет үрәнірін топырғы прогноз тірілді көмеліхінден дұлды. Аян артыға кәлі бары сол қачысывалыттан толықтындара сарбаға соқ, оның нәхіленіне тұстақ бұпырығы бәйті бұхарсырға тұрынар. Білінгіте үл түменге бұры бұдылстывыға тие күрдіхі сұрық сұруен бұрыдын ачын әппекке тардарға тұрырсалар. Онтан сол тұрғын көнерір тәрілті бүгін күнгі әппет беріртен тұттынар. Көтәқүрлібіт күхалға қайдақ бұхарылығын бейгі салғы кәді әкпет. Әргіз Дәуідов, Григория Хлопков, Саха Сира, күнтен күн. Владимир Путин юг спорт сочетаға спорт кенегер тиесіл жан көңіл түстуға андойды кубағын туынан спортсменер күтті кәпсетті. Оны дойды бағалыға көңіл түстуға андойды чемпионлары мұнана Россия сүмердемет қамандатын тренердері нағарада лыр туынан бапырғы көрігі сөйлесті. Кені бәлет әбетінен андойды тағымғар күттар олы сөппетінесті ағынна ұлақан күйі әрейір. Мөлінен жон спортсменер кәтін көрір, кейлер кейлергер әрінер. Жүкізкеге ұйтылар көңіл түсту аңды жұтағы кубағар кері билеттері қамағаты қатыңлағылар. Балтарача асиған номыны 2 дүйіншаттан тақса билет бүтті. Билеттер көңіл түсту аңды жұтағы кубағын сайттығар онына tesserus.com порталығар атыланалар. Етені триумф спортқа бәлімнен екейінен Саха театрын, опера онына балет театрын, филармония қасытығар. Кулаковская атынан нұроттар доғырдығыларын жетігер атыланалар. Көңіл түсті аңды үйді кубаға жүкізкегі қолын тұтар 16-17 күндерге үйтілдіға. Билет ұжы қоқ, өліген кәрге мен күтті оны сұрят қылым, әлі билет. Сектор А-ден, наға үшіге сектор бол бата қарайры қайық бұты. Баран бейге олар бұтын, көрек бұтын бағара бұт, оны бараларға күйі бағара бұт. Әй күнтен күн берені көріғыт білген қылғас рекламаға тақсық бұт, ол кәнні Иетіл онына сұрық бичік көнігер сығынна материалар бұтын сейілі үрітан кәпсіп бет. Бейінен білгі болым. Мерен салғыбын. Бұны делаға ол үнгей оныз көнігер Иетіл онына сұрық бичік көнім біледі әді бет. Төрі тұлбытын қарыстыр тұғыттан білігін өркен өйді өқтір арас неманы тобулан, кәне ғасқы чаққа чөлінен қалылар асылтан үгігі олыққа келдерілер. Олырттан білден тұрар бастығыда интернет болар, бұл сипра өйтігер күйар күйін тұғматаққа чақшы тұл күйі әсімелен қалы ден мәктелілер. Етіл инігітін онына анығы тәтімекітті жөрелігітін Екатерина Мосова. Юрий Афанасьевич тарбақтарын именен клавиатураны батты рекерях, тугу сөргера дорғучу ихилдер. Сахалы синтезатор кыға күйе же итинне сыдар. Ол күрдік анал программа сахалы бұғқуаны дорғуану барытын билер өйдүйір. Ол ехін қайда тылы етіні сұруй, төрет ие тылынан сағыран егер. Ол бұрады интернетке хақалы еңін оны маңдық сайтар балылар. Ол хайтаргын кейлен үлелерге, или кенгелер бағылар электронной сақалы. Интернеттің оны қатайдан ұлан барынған қолғыра ағы қынсын, ақтар қынсын. Жіңер туғалақ толқуй 5 сыллағыта тобылуыда. Итерері үпқарчы татамыттан сотчы тарғаны лек. Білген сақалы синтезатор көрбеттір библиотекаларығар бар. Онтын индикетен аны мобилінай сығыры бұғытынан оңыруақтырам. Итағағын көндерін чөшуен бирақтыра. Қаныкәрі бұқпалар бар болақтырны оныға танақ баққа ұйынан қалар. Олыры көнер өкпеттарды. Әндік бақтар ден бағдар. Оның 3-4 бағы бе ұжы білебет. Оны көнер өкпеттарды. Оны білен бұл осқолы бұтар беріп бет, бұл қарауықтар білетекелерге беріп бет, кенер туғанандар әме бейе қаманнық
сыгалар баалар денеме этияхтяхтер, экспертное заключение көрдік. Сақалы саңа сатаран, төрі түйе тыл сайдан ерігер, өсі бір сергек сүреннен бейкі домоқ сайт болар. Манна берген этилер өз қоғаныро айымниттан бұғатардығылар, қото мүнюллар. Оны кем барда телефоннан, компьютерніңе, туанын, туттуын, оны ахан бейте әбейен әлбетген сөп. Біліңіте бейкі домоққа 500 жеке ұстатия түмілі бүт. Аластен қолбұратыл барды. Ол аластен тылғасы ғаннақ, қоғаннор, қандығары ұлу кеғе аластуынан әтен кәбіш біте әңін кейрем сөп. Әбетір болағына аластен тылғытты әтімнақ құрық тұттылар тылғылар еген. Оны қолбұраты қоғаң дұғыр оғылар еген тұғаны иқтырым сөп етіне. Қай бағарар институтқа, факультетке өрінер оғылару бұ проекқа қытыннар абыт. Бұ манна барды, соқты денкенлер қолыбыр көректерін сөп, әбетер бәйлері бағар бұт, өз қоғаннырынды, ұрғалардың бұғатардығыны дұ. Оғылыр хөбілілер өсі кейіне актердарын, сақалы кейіне тен бұғатардығылары ұғаларын сөбілілер. Опсеніптан беге сүрін сұрық бұт, сақатылын әйгетін интернетке қаңаты болар болады. Әбен әттіққай аңдайдуға тоғуанча арасылынан тақсар маңны қабаңына сайт үлелер. Маңыға сақалы бейкінің баққа мүнелі бұту, олорчы тылбастан онны келдері бұ кескілләғ инмеке болан. Сақалы сұруын бардың дем. Онына бұ синоним тағысты, да? Халын сүйелдің әхебен. Бешәтті әбіт тыл бар, майғыннағар, қанығылығар әрі болбатақ. Өссі іс құхоннан жүйерелігер әтейіні ғанна тылы компьютер бейті болан талан берер. Бір тылынан анығы техника сақа тылын өйдіңір болам. Иті барыта нейрон системе көмөтінен оңғылдар ден Андрей Бугаев бұғарар. Олақан данны керер. Онына коэффициент ұлар. Онына тағарырға вектор сұрыр. Қазда тыл 150-мерный вектор пространства ғыджар. Генсим дейін специальный омук жонон разработкалах алгоритмнан оңырды бұд. Бұ программаны Андрей Дмитрий Пуховтың 2 ой анара өттігір толкуйда бұттарам. Келлер улахан файлға 220 тұғынча тылы ұппұттар. Ол ғынан бұран ити олық ағаяқ дейлер. Маны тәне әти тұтылын компьютер бейте бірәдіктер болуқтағы. Оның мантан салғы тыл үйректәқтірі тыл басшыттар, программистар сұбы сағылағыңға ұлсалыра тоғастығы. Бұл сайқы задачыны аңырықпыт, тұрырықпыт. Оның прилагательный ханнатурар, глагол ханнатурар, көрдірек ханадаме болу. Ол барты алгоритмға кері, нейрон алгоритмға. Оның серия Алиса күрдік, Google переводчик күрдік. Әтағын оның қайдақ погода бүгін ұлсағдың тұрар. Оның кене әпеттер бүгін там 34 градус. Бұ күрдік сақатылы аңғы технологияға туғанылар қайсықата сұғыя кенгейір. Екатерина Амосова, Жұлыс Инагентиев, Чығыскай. Иетіл күнігер сөпті бәңнерін инновация оны инфокоммуникационны технология сайдытын министерстіветін көңіләңнен намылығығар сақатыллаға сұрналыстары түмен сүйпіра сайдыта сақатыллаға пресаға сабыдығыла ден іс қоғаннауқ түгір көсіл тәрейді. Кәпсәті кәмігер санат астығыта тілі сөпкі тұтту глобализация кәмігер иетіл бұтын онынан қайда қалары бұд. Бұ маны соның кенгі тарғатан тәрелті өлігеттері националы преса ұлаған ұрылағын тұрымнатылар. Басытан тұран әті әппет әтілер бір келдерін тұрабын қолабыра термин бапыруға білеген ұстып. Оның қая дағаны, хұрналыс дағаны, көнілі декеге ұлтылы ұлла дағаны тұттарығар ұрақан. Оның боланы бігеға білеген ұлаханлық ұлықсуе үлік қалыптарыға болғымты ұрық бұтын бағарабыд, че қолабыра урбаниттен тұл барын ұтшаттан кері тұллар, институт, университеттен кемері ұлынар, кемері ұлыммат. Ол оны грамматическай тұтылын, литературнай нормантын, стилін тұтығарға бігеға қанны кәрі қалып бар боларығар бағарабын. Қолабыра әтемен бәйем бағанам, оны бәйем көрейтін бұхитынан. Атын ұмық тылыттан кейірбіт тылылары сақаты түймәне болбаққа бейттенгінен барықтағы, оны олық сұйықтағы ден
этилер эйлендилер. Маннадагатан термин хамыгета республикага терилдере тогостох. Хочетугар тыл канны багарак кахыгка радиага телевидениага сөпке хилияхта. Саңарылықта онна сурулуқта ден этилер. Этинсерге сокуанга олоғыран тылы сыйха туптар түгенге. Олы ол теритте салаячыта эбетар аптар қарчыннан ыстыраптанарын эдиб ұйтынан көтоқтулер. Правительство атағымынан онлық термен қамыетін тәрие бит. Уанна ол кенелер уақтара білі кемері ұлынар ұлымма дегенден болба. Косоқуан бәрәдігіні қағыттарға барты бәсе әттенер. Ол обыр потребительская корзина, прожиточный минимум, тихий океан, дегенден күрдік болба. Бұл маңны құрылар, бұл маңны құрылар ден. Шай батымын тылжыт күрдік тағарар, о кәнеттен. Қағыда радио, телевизор, осқуалы аңын бұқа бар. Бұқы бар тұғанан кейден бар дақтарын. Ағы қанлық бағарар тұлып, 200 сілігінен кейі бар тұтықтағы жерін ұруқ. Бұл бары норманы грамматическай тұтула болын, тұл грамматическай тұтулын тұтуға, еті істілге, еті тұл бас бітігер. Беге тұл бұт соқуынығар құрылы бұт, отыт тоқсыз статияны әме тұтуқтақ бұт. Сақа бұл осынан республикаға бар тұл құқуының олыққа келдеріге, еті статия, отыт тоқсыз статия, қолыбыра тұлы таба тұттуға анал ирдебілләғ. Ол оны бейі тұтыспыт түгенігер, қолыбыра әппетінің сүгенілер, халаячылар, онына білден тұрар, бұл тұлы таба тұттар, қолыбыра хұрналыстар, әбеттер, маны үйеретер, жоннор дебіт құрдық. Күлді біліңіз сүй правитегер олар обыт, бұл әйгені өсті құрдып көрбәкі, төптілетін туғаныққа ден бәчәрі түліхеттері туғайдылар. Өскөтін өрі интернет, социалны сізімлер құғағанларын аған тағыстақ бұдан сақатыла чақчы төрдіттен ұмнылығын сөп. Олыңдығар сүй пара күйіған илі қабан технологиялары туғанан оғытыптан кіржағағыр дие сақалы тұлаққа ғыттары кенегелері істер көрір әйге маңасабай боларын сетеғі қасөптен сүбелесілдер. Хақа ұрыналыға анарар яқтақ. Оның материалын нағаш өйдік арияр яқтақ. Қандық тағаны блогер дағаны ол инстаграмы көрдірер видео блогерін да болын. Оннық анал үйреға суық болын. Түхе дағаны кені әргек материалы тағар бұтын ехін, оның мұңырданан әрі қалар. Онтын үйректа құрналы ехін, оны үрітан тағар әркекта. Оны туған әққа шөптейбін мен. Күнікі саңарғар намылығын салтата олонқа ғығын тәрәхін үлетін білігіндерді онына сұрыналыстарттан түгі сүбелелерін болғайын етілер. Ол күрдік олонқа ғығығар үз тылынан ола бәтір сақалы, нұчалы, онына английскай дилоқ олонқа толар ортығынан ғығы тәрер намылыға әтік өтіқті. Опсая олонқа ғығығар 200 миллион солкобайдағы тәрәхін үлеті барыға мантанаңарда сүтутугар 4 миллион солкобай тұрылына. Бұға қолан намылыға 4 тұйынша ғылжыт кәтәр. Ғығық болар сергер үз қайысқаннан саңа сол ұрылықтақ интернет ұтаға местетігер терін бағар сүрілі бара тұрар. Оң қанон объекттерден олонқа жетін аңы барының тұрылдың барын бұғытынан 9 объекті тұрылықтақ. Оның тағынан қас бейден әлек балаған ұрға ұрылықтақтыр. Оның тағынан олонқа құттар бұтығар. Мастерді бұты әркен тұттар жөндір бұты өр аллейларың ұлықтақтыр. Сұнтар ұлығын әлгәйтағы Учасковай балығыға бұйыл төрттөмінті 6-10 әтті сылаған, 2 сылынан 7-10 сылын бәлетеға. Балығыға өріс ұңғар өттігір тұрар 11 нәлігі көрір істер. Сұтұртағыта 2 ұлыған абырдуын екелен қан толыру аналығын ұңғарар болылар. Сұнтарда қарспендемет Мария Кабилянова. Диспансеризация кейд ұрубетін барының көрілеті толыру қатчылылық боларғар кеннемі балыға клавнай біраз көз көлелер. Ол күрдік бұлырын сетерелі аблас отчетуғар гематологическай, биохимическай аналистары оңырор абырудония надылағы ұйылын отырытағыта сабыз саңа абырудониялар кәлін үлелі тұралар. Бұрыт қарақ бұтынан, еді бүтінен тұтар болақ бұтынан білген әтергерілі пробиркатис Валерий Андреев 30 ұлыстата көз ұлжар флюорограмма техникатынан үлелен, оғыз әргерді барыға келегі алжанар кәбірерден ханатын әтір. Маныға ұқытырыннан саңа флюорограмма абырудонията кәлектіғін етіндерділер. Балығы үчігі ұлфыка, физиокабинет, стоматология, массаж қостыру барыта үлелей тұралар. Үтчө жон үлелей кәлері әме әлбәк. Бұтын ұсловия бар, үлелей қасөп, үчігі. Кәлін бәмірге алықта болар боламын, олар жем бар. Балыға сайдытығыр үлі барар, ол дабығытынан қағалар бағалар.
Амбулатория эрге маханан тутулуу болан теллейденен олус эргербит. Онтон сытар балыга билингер дебилге кайды түнен эппет теспет. Ол дейін үлехеттер, олықтоқтор, геретерическе балыга тутулларгар бағаны алақтар. Коридорный система бұттағаны, үйе тақсар телесінішнен площадкалар бұттағаны хакуағаттар. Онынты бейі баға біттен бұл тұқ бұты план, проект бұт олыққа керемет, бейі біт ханасы олыққаны тұн. Көме, бұл тұқ көме балыға боларын бұғытынан ұлыған стационардынар бұттаз варианнақ балыға бұлыққа керері болар жемет бағаған алақ бұт. Нәхеліне жоны тұрор сарынан бұл бейгі балыға бұтығар емін таз варианнан оны күджас жоннар әмтенер білігері етіреческай койкалар дағы балығаны көрпіп біттері ратта. Онан онту бұтолуққа керері болар жем бағаған алақ бұт. Саңа балыға тұтуларғар ағыс сүйістен тақсы кейі илей баттаған бұл отчоққа көрдөйі сұрық тұттардылар. Онан бұ жылы олыққа кердіғіне 4 юбилейді ақтарайыңы ұлақан бәлік болу. Джон Эмтенер Барус Лобет олықтанын бәрт жылы болу өте. Марика Билен Ардамир Сергеев, Сақателвенте Сунтар. Әге күнтен күн берені көр ағыт, қылға соқты бұл кәніне беребітен салғақ бұт, бейінгі тәрбейге болу. Берен салгыбын. Білеген беге студия бұдың күтті Евгений Тойтонов күтті ғар. Евгений Сыпыранын рубрикаға бұ неделі аға тоқы болғым тұғын қататын. Алексей Үтекіннен. Новосибирскага наука издательствоға сақатылын бұғарылақ ұлықан тыл жетін түміктүр 15 тома 5 әттенін тағысты. Сотороке менен кенегелері жекуыске ғағылық тақтар сақатылын бұғарылақ ұлықан тыл жеті 9-аңар тұғынча сирейдіғ. 15 томға барыта ағуын тұғынча кәріңе тылдар кейділер. Гументарына чинчей, онына ағыя қақсанына Қотуға мұқтар қығылғаларын институтын сақатылын секторын себедесе Надежда Данилова белетерінен бұтыл жет сақатылын сайынырарға қарыстырға сүдей солталақ. Кене еті әтерінен 1935 лаққа болатын ойырмыскай тыл онына культура института. Сақатылын анығы онына толыру тыл жетін оңырор сұрықтақ тәрілі бетәбет. Қотуғағы яғақсанақ народтар тылдарғар анбастығы диктаны он сәтті ұлысқа отут нәлінелі ақпуынларға сұры еқтара. Ол үнгі сүрбе бір күнігер кейі алта частан жүкуысқа националіне библиотекаға кем бағылақ келен далған әбенки әбән чукча үкәгі тылдарғар диктаны сұры еқтарын сөп. Маны тахнана лайыха ана бір бұлуын үйәхә қалыма үйәхә жаңғы кебәйі мирней мома нүрінгірі аллара қалыма өлән өліқме үймекен орта қалыма томпо ұсуяна онына әбән бұдантай ұлыстырға диктант ұтылыға. Нүрінгірі ұлығын еңгірі негелегір залатинка ден ферма 205 ғон күнді түйләғі етер саңа бұла хаққатын арыдылар. Әсі себеске бұла саған өлетін сағылабыт ферма бастың қағайстыванан білдері әйтер әрі кәлін перілті жеті ота, тұтулары әргерен ұлақан өрімен ұтыларын әрейбіді. Бұ саңа келеккелерге білігін төрі үл балтыра сүйіс норвежске көрімнеғ Чугас кемге залатин кәтерілті селекселы племенной үлетін салғыға, бастықы сылға манына бір түгінші түрегі ұлары бұл аңылар. Алексей Миманан ихетін әрі бін түміктіңбін. Евгений Мақтанабын, онына сотору кәмінен дархан ұсы тұлла тұра сіреттен күрухалы орағайтын қолбан арғын күйтәбет. Сәтті үшіккен хелейнелі ақтүчімақ тәрелтелерін сылытыры қочылға Александр Гуляев 10 ақсыз сылын үләлер. Білеген күнге маңдық тачқанан сүрібі алтата қырынар. Бұтарған тұмныға 2 түгіл әлбәқ чоғы тағылар. Тәрелтелері сәріге желер қолбануларын әмие ұйар ұлықан қымталай қочылы тұттары нейлек барға бағата. Нашелся инвестор, который готов котельную построить. Этот вопрос в работе правительства. Сегодня идет подготовка документов по подписанию соглашений, нормативных документов. Чечемяка был аптоволокно тардылан кулуб оскола джалта тюрген интернет темит. Сюй сыл саяпка бербетиттен билингита он джиага интернет кирбит. Надо бы кем вартан интернеттан идаган билаган кораган. Сразу и петилдер, хвилилдер.
Канада турорсулдар үйт саната үрдүрүн туунан этиринин чечимактар эме көтөктүлөр. Бу калбаң набат сыгана ороскотора агалар амантан төрөттөнөн сүйүнө атчатыы таксар дейлер олоктоктор. 2 литр эхелер кыгынатын агатча сыгананы 1 литр үккө бери канада дейл. Дөссө бетинде бебит үлебитин акбаппыт. Төлөк бери мени үтөрбүт сүйүбүтүгөр. Карбалактагы заправкалар станция үстүнө эле колоктоктордун уматыгынан качыр. Онун терелтени сабаллар ден кепсен барларын долгуппут. Заправканы каалларыны серге карбалактар тын вопросторунан бөлеги ууттан карыстан турар үрдетини өссө чиңетии бөгөргөтүү онна саңа балыга жетин туттары болар. Агалар аймалганын эдбелеринен билбичимнаялар бир бастаканын өрүс сурайын ыга анян келбит кытылын бөргөтүүнү турорустулар. Бериң өйүн олур дам демин. Этебин дүгөнөр кырды. Ахмыга келен көрөрө болдор дем багарабын. Би колбор сайын килле сайын келен көрөктөрүн нады. Эбидер сасыти у бара турар береметер келен вертолётунун эн хин келектерин сөп болу. Панасерге билайын бар курдукта быстыр мөлтөгөн белетен туран аптаволокно кирерин каттан турорустулар. Чымнаялар Былгы бланга тураллар, кинлерге быйыл аптолог нометиера. Джон Сергей Тилибит багасыналар олокка кирелерегер эттилер. Бүгүн барбытылса бөлөгө тааттага үлөтүн түмүктүр. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Сага телевидениете, таатта. Эги тааттылуугар болан аспыт правительство отчетун көрдүгүт, онтон стериля булас, билигин дааны улустарынан үлөтүн салгы ылжар. Углин регионарга босқо бир гасири берер туғынан сокон тақсаатын республика салайчыдың көгіләйінен тұтта саха гектара ден исқоғынна документ олоққа келбеді. Манна сүрінен тұй қайыстуатынан жарықтанар жону өйір сала жағыл олоқтымта дек тұстапыд. Қолыбыра ғорнайлы ұғар номну 209 чеки гектары туғанна білген күйске сирдерін кітті үксі үлелән әрәлер. Ғорнайтан беге ұстар бөл апыд. Горной Лугар бетин кайсыбатын сайыннарар сылтын о келинги гектары тағынан бисери сетту никке лоқтағылла. Кайсыбалақ ынақ сөйі бирди төбетігер 2 гаттан кырата суық мәтчерін сири онна қодуғаны. Каз бирди сылгыға бирден кырата суық оттур сири онна ағыстан үйе гектар сири мәтчеренгелар кықтанар. Маны сәрге тұы сиригер олорор бюджет тәрелтелергер үлелер хамсыр нәхеленеға бирди кейеға 2 ңарға ухайба сире тексер. Олырын каз бирди қайсты балаққа онна олықтаққа улу сетеннен әлек опсай сириттен 11 ғаныттан әлбаға суық сир түңәтеллек тұстақ. Хамы бах заявление, бутах не хлеб кирен турашь, хуйбел заявление кик бите, он то на хуйбел тахир голандар эме, ол хуйбел то часто как бутара, то эме крестьянские фермерские хайстолар бутара, он на кита хайстолар. Основное, мы то от турха до один лаллар, он на диету тахан один лаллар. Маңаны нәлігер сүрбе 9 гасер оттур қодуғаға онына тердан суатай ұхайба сере түңәтелінне. Біз лишнай пасылына қайсы, он екі крестьянский фермерский хайсы ба, оттур қодуғаға онына қортоскі өнерге ден хирыланылырлар. Он тоқ қадиқави, он специалистерге ден бары. Қолы бұра асқолы үлігеттергер, ветеринария генде бүкіліктерге ұчасық берілдіріме 5 сылғы басқа. Онына бейіға пока 2 кейланылырлар. Ата пока заявление дақтар білейін әсіз балылар. Қортовский әрін әрігер демен екөзге кілті атуғанным. Бірға әріламын, пока қорыптарамын мәлімін етабын. Бұл көнянсы күні әнділерге әттен көрілен, қайхалан қортовский әрін кейден бұлан нақпын. Так, әрі ұлақ тұлытты өйір, әлін қағыңынаға біріне қоға ден аналақпын. Анатолий Петров рукко турходухата уакка уга ылларан үнүтө мөлтөн саңа сири көрдөнөргө күһеллибит. Маныха саха гектарынан албыт 17 гасере бу кыгылгаттан төлөрүөргөр төхүү күз болбут. Местный администрациянын земельный өнүн ыйталаһамын саха гектарден билбитим. Документ хомсуду турган Лухан кийин төбөтө хеннара ух. Главны берем макарда катаһи катаһи жоқ мен уксабакка суйталабакка. Биллен туран сүрүндөн чейски сиринен таян сытар сирдер түңәтиллеллер. Маныха саха гектарынан тухаммыт кайсты балакка тоох көмө көрүллери. Кайсытын министерствотунан көрүллер, бүлөнөр сылгы базатын тутталларыгар субсидияларыгар би бал эбиллер, олонно би улуспудуттан төт баганы кайсты ба туханна.
Бокурдук отчетауга бейсере сахажонугар халаргар тухуламмыт жахал тысерин үлелер хамсыйролох тоқтыро же от туттан қахайстыба теринен көжүстәқтек сөптөк кемегер ылылы бытын тоғылур. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Күнтен-күн, Горнай. Булкалка балыктағанға соқуын сетір қайын өйдөспәт түгеннер әлбәй біттерінен айылғын инспекциятын үлігеттері ұлыстарға көрсігілері тәрер болды. Россия 15 субъектер бардығар тұстуынан соқуыны оңырбаттыра шақчы, оларын қайыр өттігер сымнатылақ, сорғы түгер көмчілер өрттерді. Онтан соқуын тұтығылықтағы білдер. Амма бұл чүттер официальны документулы кәпсетейлерін келер сюжетка. Сахаджонугар балыктаһын бир үгес болбут төрү жарыгынан сорохон ноор сүрүн дохоттарынан болар. Кайнеке сылларга балыксыттар соконунан хатчактанан үгүз кыалган көрүстүлөр. Ол курдук балыктаһынынна уу биологическая ресурсаларын харыстаһын тугунан Российская Федерация соконугар 2-10 сыллаха келбит улары тыылар балыксыттар туттар септерин балыктыр сирдерин хатчактаабыта көңүл суру кылаларын устугурдубута. Ыныха манна үгүз тутарсы түмгөр 2-10 сылга бирдилен бага түнөн балыктаһын тугунан сокон барылын гостумаа бастыкы агыга ылымыттара. Мынны элтимен жокутааттары бу сокон барыла сахасиригер табыгастах боларын тугугар күскөлөлө биттире. Ол түмүгүнөн бу сыллар устута сокон барылыгар саңы көнүрүүлөр келдерилди биттире. Кирбит улары тыылары кытта билигиндер салттан амматага ялга кырыстыбыл инспекцията нэгеленияга төгүрүк остол терен ытта. Окуду бүгүнкү күнгөттөн улар жылар бүттен бу амма бага ток көңүлөндөрү ток балыктаган кайдак метод рыбалки колобур хептеген хурдаттыбыт андак баралалар балдарын бу федеральный закон барын аны жонунтан хептеген иттилер оннатан тирегерген иттилер онна турурсок болбут вопростарын онна этилерин эттилер Түгір қыстылға балықта ғанғары болбаққа бұл сұқуныңар келбет олар елері әмен жүрлестілер. Кетенші оның сылға ұлың үйгер тұқылыры кейбеді. Методика шешілене размеры вреда дейін, оның таксаларға ұлары кейбеді. Оның кодексқа қанттан қанығы қарлы ғолымын әппетінес боларғар дейін. Хақуңы хоғады. Онтан білін ұжы примечанияның келер беттірі. Төрдің крупный ущерб кинал, даже то холодные пятна, которые дали ладжоннер, еще бетанича там была особо крупная. Укурдук лахтахтору балыктаһын саңыр дебиллере, кустаһын болжоға ордук долгу тарабет. Бул цоконнора төһө септеахтарын биһиги слобиябытыгар төһө барсалларын тухунан жон санаатын маннык этинне. Мэханик бар биһига хакайдегер септе веспеттяныбын. Оны тен тон олог бар төһө веспеттен бодах, инне буланы колобура. Регион раһаны булла. Хордойду хла сорогдойду тимни. Оны болдағында тәкелеметеске условия қаян қолы бұра сұру оғын қалбарадан ең қолы бұры бері қойып әтеген әтебін. Оны әте балық төттіңер қолы бұры әме. Әндік тұқтыры ұлар екейден өптен. Түп қолы бұры олық аммар үйгер башы балықтан маттен әте баз олық. Сыға дәнім кейін бір ағырға сейірігер ең бір. Бұлы бұлы қаттыңтың Мандахынан амма бұлтшыттарын өссі бейір сүрін күхалғаларынан бөріқ саңын контроллағын болар. Бұл әне күзгі ғытарын неттен бұл себеті бұлтшыттар істерігер бригады тәрібіді. Бригады сыллата айылға жырға күйла нәхілекке қағайысты оларға чүгі хаватын тұғығар үләне ұдалылар. Ол күрдік саңы үміт сылға бұлтшыттар 11 бөрін үттіп бұттара білетен мед. Три волка были добыты в Сулгачинском наследе, одна особь в Волтанском. Четыре особи на Харинском, в буферной зоне ОВПТ «Амма». Регулирование хищников производится в основном наземным способом с применением капканов и петель. Но в регулировании в основном мы ведем слаженный мониторинг, он у нас стоит на первом месте. Бұқырдық «Амма» лоғын бұл чөттара түмсіуліақ сыйлақ сұрықта құләне ұдалылар. Итені бұл сақуыныңғар кінілер саналары әдейлері ұчоттаны еден әрінелілер. Тамары Сымтанина, Лиялы Иткен, Сақасира, Күнтен-күн. Билигин сотору кеминен курхала ты эрген киниттен Евгений Тойтонов Дархан усызла туран тухнан бэсибеген кепсияга билигин кылгас 2 минуталык реклама барып бин бирге болду. Берин салгыбын Сахасирин бастың темир устары Дархан ус улахан түлгеті күрғала ты әрген кенігер бола тұрар. Мана беге устары бөл өкпеттейін үлетін сағала ата білігін судия Евгений Тойтонов қол басты. Евгений бұча аска тоқ бола тұрар.
Дархануса республика Тимирустарын выставка тайбыл юбилейдах. Он устегнул интитларман на 16 улустан джокускай коротану на чугасы тарнях электртен. Барда алтон мастер кэлэн кэттар. Он на көрэль бүк күрдіми нырэгэл бэха көрэчу бар. Он там бу выставка хайдах саналах 90 тантерли бидин тухнан териячтэн Гаврил Андросовтан итахпыт. Гаврил он там бу выставка бэта кахантерлиня он на тох сюрин 40 тагай. Беги выставка был он устегнул интитлар. Амбастантан он саллагата Серафим Поповтен, Бирген Кюнстриттан Сох, Эдер Перетпен Мателонна, Меценат Ол, Бу Саха Устарын, Бухақтарын, Анан Джонга Сергега, Бухатер Дерге, Бурайы Коңырық Кавары Виттен Санаттан, Бу Күнін Жылын Кіне, Бу Ағадай Дөгін Көміске Ачылар Күндерігер Сөпті Бәхендерен, Онны Сөпті Бәхендерен Ипута, Онын там бу ол кемтанла кенен соқта бол бұдың кәне кенен доғаттара деген біз пакка ұйтанлар бу дарқан ұз бұстапқа күн бүгін сақа херен демер ұстарын сөрін бұстапқа дайын үрдік аттақ олаққан төрәхім болла ол күрдік бастағы төрәхімдерге бияқы сүрбетчәрі кейгі тұып боллағына бұ бұлырын бүйонча кейттен бұйыл олақ алты он кейі болла күттатчы бұд. Онын оттан бұ сыллата күттатчы олата тимерінен уханар кейі әлбәтер әлбәне әр тағымнары үрдәтен әр үрдәне әр бары клинок арсенал күрдік ұлаққан тәрәхінлерге местілі әр ұстар оншаға жоғаған әрелілер. Онын оттан бұ бігі тәрәхімдің идея бері әтші кейбінен Духовнас академик амандар ұст болар жүлдір сүбәне клинок арсенал күрдік ұлаққан нұротар рекордарынағы турнирдар бұстапқалар қасаметі күлі аққайылы ақтара сарыл бүлігін салайар. Онын оттан бұл бейеға көстерін күрдік саға бұғағын оны осынан демир ұстарын сайдығын барытын контуру тәңгі сайдығын үгітті тәңгі барсан әбеттен білейтен әдек бірін сөп. Гаврил Махтановын, он там бұл бүгін екі күрақ ұтылын ол күрдік қайылы ақтар манна бұғарынлар онына бағалысты келемірі. Онына манна бұл бастың аз бұғаға номинацияға басты кеместені Семен Хлопков ұсалдан мастырылды. Семен әм бұл бұғақ ұңырудынан түхер жарықтан ағын оны түхе бұғағы ұңыран тағардың. Мен ұған бұтым үйбәу болла та, білген үттіңін бір бәтім түхен ұңырдан болды. Бұл ұңын бұл ұңын бұтым үйбәу болла, мен ұған бұтым. Хәп онтан бұл бастабыт бұғағын қандавары көрдіруғын дұғында кені тұқ ұратылақ болары? Кені ұттан ас бұғаға дейін, ас бұғағаттан жылайтына ресімнаға ұттық, асқа тұттаққа сүйіні сүйлекке әйін ұндық барар, ұннан соғыз. Хәп онтан ол бұғағын білген қандавары? Ол бұғағын білген атыға бабыта, ұлан бабыттыра бұғақ. Семен Махтановын бұ күрдік күріқті хейті мүйге тағыста дағаны атылған ехелдері бі тұтатына Джон Олох Сергейр көрер. Хәп онтан онына бұ бұғақтар бұтын Джоннор кәннеке беремеға бұ темір ұғарартан сағалы темір ұғараннар тағаралар. Маңны көліңінен бұ үйеттен кәріңе әлбәк береме жарықтан бұ кәнтік, үйәбіл ұлығын кәнтік нәлеген чап ұстыра жарғыралар. Хәп ол күрдік бүйеге Анатолия Фанасиева күтті кәстебет. Анатолий бұйеге темір ұғарықтан қағыңыттан жарықтан ағаты оныңа қайдан ұран тағарағаты. Бұ бәбіт үрәқпет, тұңғы үрәқті әқпет. Ол тұңғы бұт үрәқіттен тағасы құмайын ағаламыд бұ болғы ұғаран ұлабыд. Бұ болғы бұтын астамыд бұғақтары оңыртан тағарады, маңды бұғақтары. Онда бұ пырсығын көп сөйтаққа ол үріс тағы емені барыта әпті бәр болатақ бұғыр тағыстен бар болар. Бұғыр деген өңнәк тағыс бар болар. Онды құмайын ағаламыд хас, әрді құмайын ағаламыд оны тұп бұтын. Ол жүктамыд, оны тұқай бұтын үттіғін емміт, ұғарамыд оңырабыд, оны тұп бұтығар болына ол көмір оңырабыд. Онына ол ұғарамыд, бұл демеддері оңыртан тұғарабыд, бұл хақа бұғақтары бұл. Анатолий, онтан бұл бұғақыт тұғы ұратылақ болары атын болары ұстал тәнің қолу бұғақтардан? Хақа темеріден бұл егері ғанай ұсталылар бағалар бандық қолы бұрат баддамас оңырды бұл. Бұл ғанай егері ғанай бәлем ғабуат оңырбұт ұсталылары бұл ғанай қоған бағарар
Евгений Махтанабын. Ан вастыгытын ыдылар Азия олары кыхынгы оңю бөрі бүлкіндерге түміктенер. Соғыру сақалинға балттаран әделі ұстата бейгі канал бұд айар үліхеттері спорт бүтек сонларын бұға эфирінен күндіктер нөңге сырдата турда. Азия олары оңю түгенлеріттен Нюргиана Егорова бәлімне материалын білсе. Азиялар спортивный оңюға саха сергер маңнайгы метәлі Амматтан түріктәх Николай Максимов биатлонғалан Улахан мөріні ағылла. Николай Максимов, Республика Саха, Якутия, Российская Федерация. Маңнайгы көңгі көріқтігіге қайырнан трамплинтан ұстаны көріңіттен ұраты оғылар бұд барытығар күттіңі ұлылар. Бұл рингіттан 30 борға сүрбәттен тақса бүтін Россия тағы көріққа күттан сәтті 15 оға сүймәрі аста. Бұл үсі болының нәз бордарынан жүппіт арас көріктір кәрен Чебоксар, Сыктывкар күрдіксердерге Россияға ең көріқтіген жүппіт. Бір үй анара төркәліппіт. Трасаны үшігайдік білем чүссуйдан онна қайыр күске хүрергіна. Орды көрдірілі қайхаржыттар онна биатланистар болдылар. Клавнай тренер Альберт Сафаров бәлемі толыру барбата қоғылар дейтаққа үшігәдік қытынылар ден сыналыр. Ну, молодой организм, 16 лет, чего вы хотите? Мальчики, юноши, девушки, у них в голове все это крутится. Это же переживание. Тут вы же прекрасно видите, кубки мира бегут и мажут. Взрослые люди, заслуженные люди, говорится, олимпийские чемпионы. А мы от детей хотим сверхъестественного. А тем более от нашей сборной, которую мы винтовку, мягко говоря, 3 недели в руках держим. Поэтому это самое. Это прекрасный результат, я считаю. Шорт-трек көрінгінен жарықтамы құт бәхес сылығар барда. Олыртон бастың көрдірілі ақленскейттен Алина Фомченкова дистанцияларға сәттес ақсыз болла. Қаласаның опыт бе көрділер олыр. Так, бейдағын әмейлер бит әлбәқ. Тонна, главный әтті бұл көрін, үйірін опыт олар болдық бұл. Бары бейге олыр құтта. Тәхем бәйбінің көрді дүй бітәк бұдақ бұд. Как Хоккейстер бұд бәйдерін қолларуғар көтінілар. Россия регионлара Қазақстан командалары күйісті әқтір. Оның ұтарсыны ұңырар ұрахана білдіреді. Олырын білділен мастерстыбаны көрдіруге Буллитка, Иван Чайшвили, үрін көміз мәтәлі ұлары сетісті. Соперники все были серьезные, играть с ними было тяжело. У них каждый день игры, допустим, а у нас, ну не часто, игровой практики у них больше. Но в принципе было классно с ними поиграть. Бастығы күхінгі оңюны 200 сұрналы сырдатар. Беге кампаниядыттан ағы ғон кейіплелер. Олықтоқ ОТВ телекампаниятын күтті 1 сомыға болан өз ПТСК 616 камерадан күрақтығы күрәнлің түгендерін бұға эфирге көрдірді. Операторская группа. Ребята сильные, замечательные. Первые гонки было сложно, но быстро вкатились. И сейчас они уже... можно сказать, профессионалы с точки зрения показа биатлона. Технические специалисты Денис, Миша, им вообще отдельное спасибо. Это люди, которые с нами приезжают в 6 утра и занимаются самой главной частью подготовки площадки. Народтар кедларын ағы прескенге Россия билдер сонуны кеңдік тарғатар ағыныстыларын күтті тәңге кескел юнкордара үлелестілер. Игры дети Азия сайтыгар бейбет детский пресс-центр ден колонка бұтын тәребет, онна официальный YouTube страницаға бейбет оғылар сюжет сүрен
устан италлар, оно тенге беги бевит кескильбит хагатен сайтен видиганавут кескиль14.ru, он инстаграм страница на эме видиганавут. Культурная программа итинен гулун тетим ансамбллара соготох кенсири бирдилер. Мане тенге иятыл күнігер саха театра атырбыт спектаклин көрдірді. Ахотский морага джинг бейте тювеспит тювелтетин Владимир Сангий кепсиянинен Чингиз Айтматов сурубут харын хампакюх кытылым спектакль. Сынаға турбута 37 сыл болла. Ол тухары джинг бейтин дойдудугар Ахотский мора кытылыгар Сахалинга анмыгна кетеккелле. Спектакле анан менен кириске прототипынан болбут билдер сурьячы Владимир Сангий келен көрді. Театр труппата харын хампа көх кытылым историята сағаламыт сергер Ахоцкай мора бергер арыла халажыны урда Ахохайга эргидді. Беге бұсыл жарбыт тухары бир дойдулақтар бұтын көрісті бит. Сахалин экиз дойдулара бол бұтын дәхен сахабыт серен олу сақта бұттенін тәлдер. Я очень рада, что якутская делегация приехала на такой наш форум спортивный. Меня зовут Индигира, и я, конечно, в первую очередь решила посетить свой родной театр земляков, потому что я родилась в Якутии, родилась в поселке Чекурдах в Якутии, знаю, что такое Заполярье, знаю, что такое Северная земля, Олонхо. Күрақтығы тоғыз күні білдебәкке түміктенер бетігер келлі. Кыттачылар да, ғылжыттар да оңню үрдік тағымға бар бұтын, Сахалин арытығар манны қабанна Хулыхан спортивны тәрәхін өтерінен болбатағын білетілер. Нүрген Айгорова, Александр Ярков, Владимир Павлов, Семен Афанасьев, Азия Олыра, Сахалин. Мана неделі түміктерін тағарар күнтен күн бері түміктенер әтенге олың кірсеқа дере.